Patrick Sithokozile ebusuku namhlanje salibona ukuthi likhona phakathi nenaga siyabona ukuthi 60% bo Free State nawuvakatshela ngakuleso isifunda kanti uyalibona ukuthi 80% na kulezi indawo zikhona ngapha ngesifundeni sakhona ngapha ngeMpumalanga Kapa endaweni ezinye lapho koGqeberha sihlokomele khulu kwamambala nasivakatshela lesi isifunda kusasa lirakela phambili lokwathela khulukhulu na ukhona ngapha ngeFree State ngapho sihlokomele nakhona ngapha ngeMpumalanga Kapa siyalibona ukuthi lokho ke likho izulu kanti ke ezinye indawo nakhona ngapha ngeMpumalanga yenaga uhle khulu kwamambala siqale ihleliso sethu sibona ukuthi sinjani siyabona ukuthi nokho izulu liduma kumbi khulu likhambisana nenkhukhula sihlokomele khulukhulu na ukhona phakathi nenaga kanti nakhona ngakulesi isifunda sakhona ngapha ngeMpumalanga Kapa kunemjijo eduma kumbi khulu kwamambala sihlokomele khulu kwamambala kusasa isarakela phambili izulu laliwathela njalo nemjijo eduma kumbi khulu isekhona asiqala amazinga okushisa sibona ukuthi ajame njani nasikhona ngapha ngeGauteng uyabona ukuthi na ukhona ngapha ngePitori khona ngapha ngeBreyton omkhulu ngapha ngeJohannesburg likhamba lithi parapara ngamafu nakhona ngapha ngeSprings kuhle khulu kwamambala nanivakatshela lesi isifunda sakhona ngapha ngeGauteng Limpopo kuhleke ngemusina ithoya ndona ngapho ngeliphalale kuhle khulu kwamambala ephalabura phasi kwadlawula le kuhle khulu kwamambala nanivakatshela lesi sifunda ke lehobona imbikane siyabona ukuthi nawo lapha esikhukhuza wehle uthi mehlebheke emalahleni eCarolina ngapha esekunda ngeEmelo Mkhondo 22 kuchoko ukuthi liphola pholi nanivakatshela ngapho nina benkashe ngamezi yaphuza umlaza ngameva nguzulu eMgungundlovu eThekwini Lady Smith ngapho wehle uthi Kokstar 25 ngale ngemadadeni eMpumalanga Kapa emthatha iCraddock ngapha ngewilo mona khona ngapha ngeGqeberha emakhanda liyawathela ngapho 25 navakatshela lesi sifunda Western Cape uyabona ukuthi na uSepofort West wehle uthi Kapa ngapho liphola pholile aseqale uStatiti ngapho navakatshela ngapho Musel Bay 22 kuhle khulu kwamambala navakatshela ngapho ngapha ngeTlhagwini Kapa eKurumane Uppington eSpringbok ngapho eCalvinal Jamba ku26 nanivakatshela ngapho Free State uyalibona lapha eBothaville Kroonstad Welkom Bloemfontein Ficksburg nalapha eFrankfurt lizakujama ku25 nawuvakatshela lesi isifunde eTlhagwini Tjingalanga eMahikeng likhona izulu wehle uthi Ottosdal nakhona ngapha ngeVryburg lizabe likhona izulu umndungwa ubungela kokosi uthi iye Zwelendebe